Atongeria ba gisiasa, ba kindini na kinya Njuri Ncheke muthenya jwa narua ni bakathite Professor Kithure Kindiki niuntu bwa gutaarwa kwawe kiri giti kia munini wa rais na kunywa muua jwa utongeria, bakimugweta ta muriti ngugi na muntu uti muciendi. Atongeria ba nandi ni booritie Kindiki gucitaniria bunene kugwatithania Akenya na kumuuria gwitira ngugi ndurijo cionthe cia Kenya batikwathura kinya muntu uriku. Narua nyuma ya Professor Kithure Kindiki kwithwa anyuite muuma ja munini wa mutongeria wa mugongo ndene ya Kenya, na ndi atongeria mwanya mwanya ndene ya Meru ni baciumiritie nikenda bomba kwithwa bakiariria untu bambire gikundi kia Njuri Ncheke. Baria baciumiritie na kwiboroterete Kithure Kindiki ja mutongeria, na ni bakiromba kagita gaka ari utongeriene ethire mono akiathikira munene wawe. Ameru ibagerete riitho, Njuri nekugerete riitho irakwa gutuika spokesman wao na 2014. Iu miaka imingi mono, i miaka akui miaka 8, miaka 10. Ibautegete boona gwi kiu winakio, bangi batinakio. Itukuuga, yani, Kindiki aumite, araumite, aumite guntu gutinene i, tribe yao tenene i, lakini itwiji mutongeria utu no atiumba kuuma, na riu iria antu babati utega bakonania muntu uraume Turkana, akaume na angi, na tribe iria nini, na atwika munene. Tukuuga Kindiki ari mukuru o Njuri Ncheke, ngugi ya Njuri Ncheke kugwatanithia antu. Nandi ka tumwira agwatanithie antu bonthe ba Meru, agwatanithie ba Kenya, na ka tukwira rais, nwe Kindiki ni muntu mwathiki, ni muntu aja na heshima, na ka tukwira kinya Kindiki ae president kia heshima, bombe kuritanira nwe ngugi, ta withire buria munini o muntu athikaira muntu uria munene kirwe, bakaritanira nwe ngugi. Bakiuga kugwirua kwao gukunene, kinya ikwona umwe wa Njuri aukarira giti kiri iguru. Njuri Ncheke ngugi yayo iria nene ni kureta ngwataniro ndene ya nthiguru, kureta ngwataniro gatigati ga antu, na kwithirwa kureta thiri kiri antu. Na twina mma nthiguru yetu ya Kenya ikona thiri gukurukira Kindiki aitethairia President wetu William Samoei Ruto gutongeria nthiguru yetu nikenda tukoona thiri na nthiguru igwatanire. Nywe ngwagiutaga kiri ajumbe bau bangi kana antu bao bonthe baba batwire obicine ewe, nonete gwi kio winakio bangi batinakio. Tontu President umwire ibwega na kinya Kindiki nagwe tukwira congratulations, witire Ameru ngugi, witire Akenya ngugi, kenda antu bakagita atia, bakagunwa na twone maendeleo. Atongeria ba gikanisa nabo batongetwe ni Bishop Buria, akiuga kugwirua kwao kunene ni kwonania kagita kau konthe ati Akenya ibekite thiri. I think kuumba kwona nthiguru igwatanirite, iri amwe, na tukaigua gatigatine ka biumia biu bionthe ma tutiraigua gachagacha inthuku, itukwenda gucokeria Murungu nkatho tuge, I think, kinya mbere gucokeria atongeria nkatho, tucokerie Murungu nkatho, tucoke tucokerie Kenyans nkatho, tubere that display of maturity ni gintu gikiega mono, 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 untu gekwona ikonania gukura gwetu gugukinyanira, na twaigua kiria gikumata nkuruki bingi bionthe ni nthiguru yetu. I think it is only maturity, only fitting for our cousins kumana nabo gu celebrate, bakauga atiri, without even looking into the process, it is important to celebrate appointment ya Kindiki, Professor Kindiki as the new, kana the third in this new dispensation ya constitution yetu, president, deputy president o bathatu. Nandi Bishop Buria akioria Rigathi Gachagua, uria ari gitine giki, ethwa akionania ukuru na kwithwa akikira Kindiki na kumurikira njara wega. The former deputy president, His Excellency Gachagua, nkurikana indi riria waere deputy president, Kindiki, professor, na he appreciated, amwe na kwithirwa naigitue ari na untu pengine ja bokwa betrayed, nuntu taka twijimbie karikana au ndene, na umbere ku endorse, na arauga atiri, "Ingukuwish bwega, Rigathi Gachagua, ugwe congratulate the new deputy president, na ucoke kinya ugwe munenkere njara ya mukuru, una ukuru bwa kuumba kuuga uge atiri, utongeria ati nontu it's not about me alone. Leadership is about the country, is about the development of the people, development of the area." Na kia biashara nabo batongetwe Nkirimi Mungania, uria ni mukarigiti wa Chambers of Commerce ndene Meru, baugite wendi bwao nandi ni kwona siasa ikethwa ikinyia, nikenda biashara ciethwa igiukira. Kambire Bwana Kindiki, antu ba Meru na biashara ba Meru bagakugwata njara na bagausupport uria ukumbika kunthe ikenda umba gwitira antu ba Kenya ngugi. Ja mubiashara na kwa niaba ya biashara, biashara ndene ya Meru ni thuki mono, nontu guti ngugi inyingi ciitikaa nandi Meru. Na mono mono kuria ja nontu bwa siasa kuingia. Tukubu nai nontu mantu jaria jakuingwa nandi thirikari nene ya national government ijukie kanya nandi kagwitira antu ba Kenya ngugi. Kethirwa na kanya gukara nthiguru na inya antu ba biashara, ikenda tumba kumweresa thina cietu na uria tukomba gutethania, ikenda tumba gwitia thirikari ya Kenya Kwanza ita bwega, kenda inya bakeja kwija riu ringi bejite, bomba kwithirwa ibakwona kiria bagutwira. Amwe na bubu bakaromba Kindiki atigire murandi jumwe jwegie sewage nene mutiri jwa Kangangi jukwithwa jukithira, nontu jubaete thina mono. Kwina project inene mono Mugutano na Mutindwa juju ya sewage. Sewage system ikuthiria akui miaka 10, uria oerwe sewage atita ngugi iu. Na nandi antu ba biashara baturaa gukamata ruko na marori. Na it's very expensive, rori imwe ciringi 10,000. Nandi ukona kethira wina mukawa, kethira wakamata 10,000 o kiumia, nandi kethira i thina, na kwina ngugi iu iti. Na mbuga project iu na ina 50% in the last, mbuga, 8, 9 years. Uu atukuria nandi ni ithirirue, ithirikire, kenda antu ba biashara nabo bomba gwita ngugi. Na rutere rwa siasa nabo bethwa bakiromba o uria koti iramurire ati seneti yethwa ingite muntu agacokeria utongeria, baromba untu ja bubu kinya bibuthithike ndene ya kaunti ya Meru. Na ndienda kuromba ile speed ambayo imepeleka Gachagua nyumbani, speed wiu yongwa iu, supersonic speed, uria witwa supersonic speed, speed wiu itumike tariki 15, iamba riaitwa Mister Mutuma Ntwethingia arithwe muuma tariki 16, nikenda Meru yumba kuritirwa ngui na mathina jaria yendelete Meru ijathira. Ati ikaba resign, kurio nontu kinya arega ku resign, kaetite. Kaba resign kurio nontu jaria jakarikire kuri kwonania ati impeachment process ikareka kuthira. Yumire County Assembly, yeta ki National Assembly, ki Senate, ati urekire ku impeach story iu nithirire. Inkuromba nontu ituronere koti uria mantu jaretire. Kinya twi kwijo tweterete ndene ya Meru, na itwirigirite Mwathani uria mantu jarakarire. Jaria jaretire ndene ya koti, tukwirigira kinya twi ndene ya Meru, ntariki 15, gukethira kwina mantu jamega, jaria Kenya igwiritue, kinya twi Kenya ingi ikigwirua, tukagwirua ntariki 15 niuntu bwa kwirigira. Muthuri Muriuki, Weru TV, mutiri jwa Kangangi.